Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministeria fu Ekonomia fersi orga wan info dei pe den gi info abra fa fu wroko nanga makandra, dan wi e taki nanga nen den wenkriman, a ministeria nanga bisnisman, disi fu kibri a baiman kontrari prijs di e kren ala dei. Wan info dei di hori sori taki den wani poti sani na papira fu sorgu taki den doro a marki disi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi di ben de na a di fu aiti CELAC konferensi na Saint Vincent and the Grenadines taki a orga disi mu meki ala moiti bondru meki wan kofu fu sorgu taki a kontren di a e representi abi safety nanga iniwan sma a srefi reti. Wan kofu un mu meki leki CELAC presidenti Chandrikapersad Santokhi taki fu doro a marki disi. A ministri fu Prani, Kweki nanga Fisitori, Masra Sewdien, opo wan wroko anu na ini a kantoro fu a ministeria disi na Nieuw Nickerie di a e kari Meldpunt. Ini wan borgu kan meki kobroiki fu a wroko anu disi di abi problema nanga du sani nanga granlanti, noso seti bisnis nanga granlanti. Owktu yu kan go teki info dape. So a ministri e kari ini wan borgu fu Nickerie fu meki kobroiki fu a wroko anu nanga a okasi disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.